Ternyata enak banget loh teman-teman ayam digoreng kayak gini. Ini tuh namanya ayam goreng bawang putih ya. Nah ini aku mau marinasi dengan bumbu halus yang sudah ada garamnya juga ya. Cuman lupa aku tulis. Terus lada bubuk, 2 sendok teh saus tiram, 1 sendok teh kecap asin, dan 1 sendok teh kecap Inggris. Diremas-remas dan dimarinasi sekitar 30-40 menit. Setelah itu digoreng dengan api kecil ya, biar tuh matangnya sempurna. Nah setelah itu ini aku kasih bawang putih yang aku cuci dengan kulitnya ya, terus digeprek dan digoreng bareng dengan ayamnya. Nah udah jadi deh, kalian harus cobain resepnya ya.